Hrơi dua, tŭ tui hrơi Khua tal pă, amăng čơpăn hrơi Khua Adai tơkeng rai. Hră hiăp hrơi anai Luka črăn 2, mơ̆ng glông 36 truh glông 40. Tơlơi mơak klă tui ơi mơyang Luka čih. Hăng hmâo Ana, sa čô bơnai ba hiăp Adai, ană Phanuel, mơ̆ng kơnung Aser. Ñu lu thŭn biă mă laih, mơ̆ng ñu jing dra. Ñu hơdip laih 7 thŭn tŏm rơkơi ñu. Hăng ñu jing bơnai blâo truh pơ ră anai. Ñu hmâo 84 thŭn laih. Ñu ƀu lui sang hơduah ôh, dŏ ư̆ hăng iâu laĭ ngă na Khua Adai hrơi mlam. Truh djơ̆ mông anŭn, ñu bơni kơ Khua Yang Adai hăng pơhiăp boh tơhnal kơ Yêsu Khua kơ abih bang ƀing pô dŏ čang tơguan bruă pơklaih Yêrusalem. Lơm giŏng abih laih tui tơlơi phiăn Khua Adai, gơñu glaĭ pơ Galilê, truh pơ Nazaret, plơi gơñu. Pơ gah čơđai ñu prŏng tui, jing kơtang, kơhnâo bă blai, hăng bưng ai Khua Yang Adai dŏ ƀơi ñu. Ơ adơi ayŏng amai kiăng khăp. Hrơi anai ta hmư̆ laih Luka ruai glaĭ boh tơhnal čô đah bơnai. Ñu tha rơma laih. Dŏ tŏm rơkơi ñu hmâo 7 thŭn, laih anŭn rơkơi ñu djai, ñu jing bơnai blâo. Ñu jing hĭ, ñu mŭt hrŏm hăng Khua Yang Adai, rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm guah, rĭm tlam. Ñu kĕ phĭ, ñu ư añ, ñu luă gŭ, ñu mŭt hrŏm hăng Khua Yang. Iâu laĭ, ñu ư añ, hăng iâu laĭ rĭm mlam rĭm hrơi, hăng mŭt sang hơduah, čơkă drơi drah Khua Yang Adai. Đah đŏng yơh, Luka čih glaĭ kơ ta, kiăng ta mưn, kiăng ta ƀuh, kiăng ta tui kru đah bơnai anai. Ta hăng Khua Yang jing hĭ sa. Kiăng kơ Khua Yang wai lăng ta rơnŭk rơnua, amăng mông dŏ hơdip, hăng mông ta tŭ jơnuč Khua Yang iâu ba ta nao. Ta hmâo Khua Yang jing ta yơh, mơ̆ng ta yơh, jing hĭ thâo mŭt hrŏm hăng Khua Yang, mŭt hrŏm iâu laĭ, mŭt hrŏm čơkă drơi drah Khua, mŭt hrŏm hăng hơduah, hăng thâo ư añ, thâo luă gŭ, thâo mă bruă Khua Yang nanao. Hrup pô đah bơnai anai Luka čih glaĭ. Mơ̆ng anŭn yơh ta hmâo Khua Yang čông ba ta djŏp tơlan ta hơdip, ƀơi ta nao, ƀơi ta dŏ. Rơkâo mơ̆n adơi amai ƀôn lan ta. Kiăng ta mŭt hrŏm hăng Khua Yang nanao, yua hmâo lŏn anai dơ̆ng tah ta, sa Khua Yang yơh wai lăng ta mơ̆ng mông anai. Ta dua dơ̆ng ñu ruai glaĭ mơ̆n. Mông anŭn yơh, gah čơđai anai ñu prŏng tui, jing kơtang, kơhnâo bă blai, hmâo bưng ai Khua Yang dŏ tŏm ƀơi ñu. Ta brơi čơkă laih Yêsu Khua trŭn rai lŏn tơnah anai, ană Ama Adai, ană pơtao, ană Khua. Samơ̆ ñu trŭn lŏn tơnah anai jing ană mơnuih ta, tơnap tap rin ƀun. Ñu wai lăng ta, dŏ tŏm ta nanao. Hăng pơklaih ta, amăng mông ta tŭ jơnuč. Ta kơ kơnang wai Khua Yang wai lăng ta, kơ kơnang jao Khua Yang tŭm tơlơi ta hơdip ta jao Khua Yang, rơkâo mơ̆n adơi amai ta mŭt hrŏm wai. Kiăng ta hmâo Khua Yang rĭm hrơi rĭm mông, wai lăng ta čông ba ta, amăng lŏn ta hơdip čang jing lŏn tơnah anai. Hăng mông tơlơi tŭ jơnuč, hmâo Khua Yang wai lăng ta mơ̆n, ơ adơi amai anai wai kiăng khăp ah. Ta kĕ phĭ wai, ta mŭt hrŏm wai, ta mơ̆ng ngah ôh lŏn Khua Yang anai, yua ta hăng Khua Yang kĕ phĭ, ta mŭt hrŏm jing hĭ sa yơh, Khua Yang ƀu lui ta ôh, ta soh bă blai, djăp ta bruă kơnuă samơ̆ ta thâo ƀuh glaĭ, ta thâo hmâo glaĭ, jing Khua Yang pap kơ ta mơ̆n, pơklaih ta mơ̆n, mông hrơi tŭ jơnuč ta anŭn, bơni kơ Khua Yang.